Coucou à tout le monde, mes amours. Salam alaikum, ça fait plaisir. Alors, plusieurs personnes m'ont écrit sur l'inbox et puis m'ont laissé des commentaires. Il y a d'autres aussi qui n'ont pas manqué de m'écrire pour me dire, Mariam, nous on préfère le choix de Salimatou, l'enfant de la maman qui est aussi aveugle, hein. Je vous le disais dans l'émission que ça ne va pas être facile puisque ce sera deux cas qui vont être tellement coûteux pour nous. Mais on tient, voilà, alhamdoulilah. En tout cas, c'est elle qui est là, je l'ai fait venir au bureau. Ensemble, je vais aller à la maison de là où se trouve Néné. Je vais la présenter officiellement à Néné. Je vais la présenter aussi au monsieur qui veut chercher une femme. Ensemble, on va voir la réaction des uns des autres. Pour l'instant, c'est elle qui est là. Et bien. Et n'oubliez surtout pas, il y a aussi un candidat depuis Kankalabé qui veut d'elle. Donc, on va l'écouter voir qu'est-ce qu'elle va faire comme proposition. Pas de souci, hein. Bon, Salimatou, c'est très simple. Rapidement, grosso modo, on va raccourcir les choses, hein. Haray mi holli ma, tantiraaɓe amen goo kadi wonɓe Italie woni ko noddi men, holli men no faalaa jommande makko. Ko to maɓɓe wonɓe Kankalabé. E bien, haray kadi ɓe holli ma kadi fii ɓiɗɗo neene on, faalaaɓe jombude on. Mesdames, Messieurs, j'anime cette émission, Mesdames, Messieurs. Donc, haray woodi ko hollude, haray mi faalaa ya anndin ɗum ɗon, jiɗɗo Allah ɓe nana kamɓe. Ça va toucher cette histoire. Cette jeune dame, elle a 18 ans. Elle a besoin de l'attention de tout le monde. Non seulement elle a besoin d'avoir un endroit pour dormir avec sa mère. Min ko pita mi heɓaani njanndi, kono ko maamun ɗo mi jomba. Elle a besoin Sire oɗo kan naamo maamun ɗo, kono kan kadi ko ɗo on jomba. Les moyens pour subvenir aux besoins de sa mère. On parle pas de l'endroit, quoi, en quelque sorte. Sa mère est aveugle. Ko fii woɓɓe no jombude ɓen, ko ɗum ɗon men lanndi. Dewgal ngal, tigi ko ɗum men lanndi. Parce que aɗa waawi jominde o gorko ɗo jooni, Allah ko ram feere wi'aɗo fof yaw. Ene a yaata. Bien. Hara meɗen jentima. Ko hombo e maɓɓe faalɗa? Min de ko mi ɓuri faaleede haray ko maamun. A jaabaaki question an, ma chérie. Min ni, maamun ma pita ma dalaba, ça n'a rien à voir. Ɗum ɗon na haala non quoi, innugol ko maamun ɗo. Na préfecture o ma jombude, ma nokkuure nden. Ko yimɓe ɓe wonɓe ma, ko maamun ɗo, faala mo, en fait, mo min haala ma fii mun on, ko koto ɓiɗɗo neene on, min faala jombande on. Kankalabé to, ko koto partenaire ɓe amen go wonuɓe Italie. Wonɓe Toulouse, pardon, Toulouse, hein? Bien. Je sais pas, c'est en France, je crois, oui. Ɓen sori saaba, haray min okkee lan maamun, ka ɓe yummiraaɓe ka ɗon, haray mi dankoda e ɓe biro. Hara ɓerndan nden waala. Mesdames, Mesdames, Messieurs, en tout cas, grand merci. Donc, en grosso modo, elle est amoureuse de mon frère, alors. Elle est amoureuse de mon frère. Il faut le dire, hein, carrément, c'est normal. Donc, elle veut être belle-sœur de Mariam Touré. C'est ça, c'est ce qu'on veut entendre comme ça, c'est ça? Donc, koto amen Bouzana. Na? Haala e moƴƴa, menen hen, ɓay menen lamaran ko terre à terre, o kanko mo faala. An kadi haalan men hiɗa faala koto amen ka faala kam. Ma faala de ɓay ko dewgal. Menen kadi ko dewgal ɓe woni haalde. Min inni, mi insista. Menen min jombata complexejo. Mi filto. Da butani koto amen. Ah, donc, a jooni o yiɗa. Donc, je crois qu'on va chercher ailleurs. Hiɗa butani koto amen. Oui. Très rapidement, mesdames, messieurs, vous l'avez noté, on va essayer les chaussures, voir. Parce que mi haalno, min ngal ɗo palangal, mi soodi ngal, mi changetaa ngal. Kala ngal mo ngal hawrani ko on ko taji jumba. Watto ɗo ye. Mi ngal njanɗam ma. Ça peut aller, Siré? Oh là là, la chance. On peut prendre l'image des chaussures, s'il te plaît? Ah, paɗe ɗoftiiɗe ɗen quoi, ça fait plaisir. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. C'est la première partie, hein. Donc, très rapidement, elle est amoureuse de mon frère. Ce qu'elle ne veut pas dire clairement, mais je vois en elle qu'elle est amoureuse de mon frère. Il n'y a pas de souci. C'est la première partie, hein. C'est une journée qui va être trop chargée parce qu'elle va rencontrer aujourd'hui la maman de Koto. Juste après, elle va aussi rencontrer l'homme qui va certainement l'épouser, Inch'Allah. Je vous laisse, prenez bien soin de vous.